la leche en la casa. Bueno. Y al cortarlo lo partí por mitad para calzar el tubo. No, hombre, ahí tengo un pedazo. Enroscando. Ahí. Puede mover un puerto. El otro fue más largo, viejo. Está. Que no pude dormir. Estar en paz conmigo. Te había cerrado alguna válvula. Conmigo.